ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واذكروا الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة وما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. نعم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واذكروا الله إن كنتم إياه تعبدون. Allah ƴowdi jeyaɓe muɗum, kamɓe wiya mumini en, se o wiɓe: ya ayuha alladina amanu, ya onon nuɗɗinɓe, kulu, ñaame, min ɗayibatin, ceniɗi ɗi Allah dangnani on, ñaame nder wato ɗi Allah dangnani on ɗo yaake maji, wato ɗi dagiɗi, ma razaknakum, ɗum ko min diski on, min kokki on ñaama, ñaame hunde nde ene min ñamni on ceniɗe. Bi ma'ana ñaame ko Allah hokki on, ñamdu ndu'u Allah senani on ɗo, ñaame ñamdu senindu. To on ñaami on kaari, washkurullaha, gette jewirawo, ala ma ahalla lakum, ɗum ko dow ɗum ko hunde nden nde Allah dannani on. To on ñaami, Allah wi on ñaame hunde la nder seniɗi ɗi Allah dagnani on, hokki on ñaama ɗo, ñaame nder maaje. On ñaami bo, gette Allah ha dow majum, in kuntum iyahu tabudun, to ni har Allah on ndewata. Ya onon mumini en, ñaame ko Allah dagnani on, nder ko Allah hokki on ñamdu o dagnani on ɗo, ñaame ɗum. To on ñaami on kaari bo, gettire ɗum jeyirawo. Namo debbo. Nda o umri umroje ɗiɗi ha ɗo, se o wi: amma in kuntum iyahu taabudun. Allah wi on ñaame ha nder ko Allah dagni ɗo, ñaame ko Allah dagnani on. To on ñaami on kaari bo, se on getta jemirawo be man. No on gettirta jemirawo na a jooɗo wara ka wi ko alhamdulillahi, alhamdulillahi, mi yetti Allah na banni. Namo debbo. Se a yetta jemirawo to o neminima, ta a hofranomo be nema man, ta a hoosa harande ma nde e a yaha a yeddina nde jemirawo, harande nde e nde a ñaami a haari, ko Allah dagni o wima ñaamo, a ha a ñaami a haari, to ta to heɓur sembe yeddirgo jemirawo. A ñaami a haari ngam a heɓa sembe no a ɗowtirano jemirawo, a ñaami a haari ngam a heɓa sembe no a rewira jemirawo, kañum tan won waɗi a ñaami. Se Allah wima ñaamo hunde laatiide dagiide ngam a huwan kuugal laatingal dagingal kangal o mari haaje. So kulu ma razaknakum min altayibati ma razaknakum washkurullaha in kuntum iyahu tabuduna. Namo debbo. Gette Allah to on ñaami on kaari, gette Allah ngam kanko jemirawo, kanko ñamni on. No on gettirtamo, so on ɗowtanomo, on ndento yeddugo mo ɗo, on yettore nde e nde on gettata jemirawo. Se o wi: amma in kuntum iyahu tabuduna, on getta jemirawo to ni on laatake Allah man on ndewata kam, se on gettamo. Kañum waɗi se o ƴewni mumini en: ya onon mumini en, ñaame hunde nden nde Allah hokki on seninde, ñaamede. To on ñaami nde on kaari bo, se on getta Allah ndeni on mumini en kam. Namo debbo. En paami siga? Namo. Nde on mumini en kam, to ñaame ko Allah dagni, to on kaari bo, gette jemirawo, kañum maksudu aya man kam. Namo debbo. En paami siga? Ande. To se o wi banni: innama harrama alaykum almaytata waddama wa lahma alkhinzir wa ma uhilla bihi li gayri llah. Faman ittara gayra bagin wala adin fala isma alayhi inna allaha gafurur rahim. Namo debbo. Allah arti umri en ñaame dagi ɗum, on gettira ɗum jawirawo, to ni Allah man on ndewata, ngam woodi ko yiɗi yeccugon, kañum bo haramta on ñaama. Allah. En mbawi siga? Naamu. Ɓura goɗɗo waɗu kaza, nden aloro a wiya mo ta waɗu kaza, bo waɗu kaza, ta waɗu kaza. Allah. Ñaame dagi ɗum, se o waddi karam ɗum bo, se o wi to nda ɗum bo, ɗum kan ɗum ta to ñaame karam ɗum bo. Namo. Se o fodidiri ayaje man, aya ka aka wi on ñaame dagi ɗum, on gettira ɗum jeymirawo, to ni Allah man on ndewata kam, onon mumini en bo Allah wondi. So o wi to ta to ñaame ɗi bo, ɗi kalmana ɗum daɗi o harmina noon kadi bo, ta to ñaameɗi, ngam ñaamugo ɗi bo nazday on yeɗɗi rewgo e hufranago jeymirawo. Namo. Se o wi innama may laati lil hasri harrama alaykum lmaytata, innama no wiigo fi Allahu jeymirawo harrama alaykum lmaytata, o harminani on ñaamugo baɗɗi. Namo. En faami sika? Ande. Ha wiigo ma ko Allah harminani on ñaamugo baɗɗi, wato hunde nde hirsaka, ko kuma hunde nden nde ɗum innayi inde jeymirawo ɗum hirsi. Namo. Ko kuma aa hunde nden ittande ha hunde marnde yonki, kañum woni ko sa e jalalayni wiyata haaro. Namo. Wa kaza ma badaha wa hiya ma lam yuzakka shar'an wa ulhikat biha bisunnati ma ubina min alhayyi wa qassa minhuma samak wal jirad, banda lingu be baɓɓatti ɗiɗo wi aka seeto on kirsi. Sey Jomirawo wi Allah harminani on ñaamugo baɗɗi, hunde watunde saaɗi nde harmi on ñamatande. Nonnoon hunde hirsirande dow inde goɗɗo, ko ɗum ɗownayi inde, ɗum ɗowni inde lawru ɗum hirsi ɗon ma on ñaamata. Nonnoon hunde ittande ha hunde marde yonki, kayre ma on ñaamata. En paami siga. Sey o wi ha ɗo, o wi waddama be ƴiƴam fufojam ɗam to ɗum hirsi kanƴam ma Jomirawo harminani on ñaamugo ɗam. Wala hamal kinziri, be kusel gaduru ko alade. En faami siga, kanjum ma ɗum harminama dow moɗon. Sey o ƴowni, o wi wa lahmal kinziri, o wi ay wal kinziri. O wi wa lahmal kinziri, be kusel gaduru ko kusel alade. Ƴownugo ma ko wiigo kusel gaduru ko kusel alade ɗo tan, wato huuɓi be kosam maru fuu harmi. En faami sika. Ta a nana o wi wa lahmal kinziri, be kusel maaru tan, o ƴownayi haala kosam, sey a wiya aa, ego kosam may ka ɗon tagi. Sey o modiɓe tafsir wi aa, o ƴowni ɗo kam ha inde tan, amma luttuɗum may bo wato harminama kañum ma be kosam maaru fuu ta to jare. O wi wa ma uhilla bihi li gayrillahi, nonnoon hunde nden hirsirande ko daktinirande be wato ko luuti inde Jeymirawo, ɗum ƴowni inde lawru sey ɗum hirsi. Bana heferɓe makka gaɗata, ɓe ƴowna inde lawru maɓɓe sey ɓe loojo ngeeloba ko ɓe kirsa dabbawa ɗo ma on ñamata, onon julɓe, ngam nane ma onon o arti o ƴowni ya ayuha alladina amanu kulu min ɗayibatin ma razaknakum. Ñaame onon muminen, Allah ƴowni on, ñaame ceniiɗi. Nde o ƴeeti on ceniiɗi man, a on ɗo anndi ceniiɗi man, so oɗo yecca on ɗi cenaaki bo ta to ñaame. So o nasti limtugo, ta to ñaame hunde watunde saaɗi, ko kuma ƴiƴam ɗam fuufojam, ko kuma kusel gaduru, ko hunde e nden hirsirande ko luuti inde Allah, ɗum ɗowni inde lawru ɗum hirsi. Sey Jomirawo hoykini famani turra gayra bagin wala adin fala isma alayhi inna Allaha gafurur rahim. Faman irra, ko moye haaje nangimo doole, wala no o watta sey o ñaama kusel gaduru, ko wala no o watta sey o ñaama baɗɗo, ko wala no o watta sey o ñaama ɗam, wato ƴiyam ɗam, ngam sina noon o halka, ko kuma wala no o watta sey o ñaama hunde nden hirsirande dow inde lawru, o wala ko o ñaama, o ɗon nder torra na suuno kusel ɗo kam haala man feere. O ɗon nder jahangal, torra feere heɓno, weelo nangi mo, o wala ñamdu, joɓari mako bo jinni a o dillata ɗo bo wala wuro ngo o tammi yottago ɗum nder wakkati fidde ko o jokko ñamdu, weelo mbaranno, wala no o watta, wala ko ɗumantinta o ñaama sey ɗiɗo saɗɗi ɗo ka Jemirawo wi famo niɓɓirra gayra bagin wala aadin fa inna Allaha gafurur rahim. Ko moye wato bone nangi, weelo torra heɓi mo, sina o ñaami ɗiɗo limtaji o maayan, nden o ñaami goɗɗum nder maaji, sey Jemirawo wi fala isma alayhi, ayibe feere wala dow maako. Ngam ɗume? Sey Jemirawo wi inna Allaha gafurur rahim. Allah yaafotoɗomo hunde nde e nde o ñaami dow Allah harmini nde o, sey Allah yaafomo, sey innumo ngam ta o halka. En paami siga. So o wi gayra bagin wala aadin, woni ɓe tafsiru luuri ha dow karfeje ɗe e ɗiɗi. Gayra bagin yaake ma ko o gurtiɗo jahangal ɗo, ko o gujjo, ko wato o doggi ɗum maccuɗo on doggi jeynu, ko oɗo dilla jahangal ngal o yahata o yedda Jeymirawo. Wala aadin, nonnoon wato ko o kasotoɗo, ko o dilli taɓɓago laawol, ko nandi be banni. So o wi aa, ɓeɗo ka ɓe ñamata. Amma Imamu Malik o wi aa, woɓɓe nder maɓɓe ñaama. En paami sika. Gurtiɗo yeddugo Jeymirawo, ko o yeddono Jeymirawo o ɗon warta ɗo kam yimɓe, bana Imam Malik wi o ñaman ko da o tubayi. Amma ba Imam Shafi wi aa, ɓeɗo ɓe ñamata, gayra bangin wala aadi, ko kuma yaake ma ko gayra bangin na o wurti oɗo tefa shaɗɗum may, oɗo ɗaɓɓita ɗum ngam o ñaama. En paami sika. Wala aadin, ko kuma o ñaami ɗum yaake maako o ɓeetiɗo tan, wala laru feere nangimo sey o ñaami ɗo ka, wala junuba ɗon dow maako. En paami sika. Kañum wi gayra bangin wala aadi, yaake maako o ɗaɓɓitowo haram man ngam o ñaama ɗum, ko kuma aa, o ñaami ɗum tan ngam o nana o meeɗa ñaamugo kusel gaduwo ɗo ka, Jemirawo wi zunuba ɗon dow maako. Amma luuti ɗiɗi ɗiɗo, wato ɓi Adama ɗon nder torra ko weelo nangimo ha jahangal maako ngal o yahata. O wala laawol feere, hunde feere nde o ñaamata. Jemirawo wi fala isma alayhi, zunuba goɗɗum wala ha dow maako to o ñaami ɗiɗo. Ngam inna Allaha, jemirawo o tabiti gafuran, o jaafotoɗo, rahimu bo kinnotoɗo jeeyaɓe maako wakkati ɓe ɗowtanimo, wakkati ɓe ɗon nder péchare, nder wakkati ɓe ɗon nder torra bo fahim bona wala no o watta se o ñaama ɗiɗo limtaji, Allah yaafimo. Bisimilla. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب عليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Inna Allaha gafuru rahim, Allah jaafotoɗo ñamuɗo nder ɗiɗo caɗɗi ɗi. Kañum e Suyuɗi wiyata ha ɗo Allah yaafoto bi aaliɗa atihi yimɓe ɗo tanare maako haysu wasa lahum fi zalika. Nokkure jemirawo kecinen Allah ɓillanayi ɓe onon ɗon nder torra, onon jeeyaɓe Allah ɓe Allah duganake on, on ñaama ɗiɗo limtaɗi, amma fanne on ɗon nder torra, torra man bo ka nefi ka halka ɓi adama. To goɗɗo ñaami wala zunuba feere dow maako. So o wi fi zalika wa karaja al bangi wal aadi wa yalhaqu bihima kullu asin fi safarihi kal abiki wal makkasi fala yahilu lahum aklu shay'in min zalika ma lam yatubu wa alayhi Shafi ni Imam Shafi kam wi. O wi Allah wurtini wato baagi, wato tooño wurtiɗo oro faddoto baagi, wato tooñotoɗo o wurtiɗo ngam yedda Allah, o wurti wato lu o wurti o wurti wurtiɗo dow diina. Non wal aadi be ɓeetiɗo, hanko ma o wurtake, hanko ma o fota o ñaama. Non kala wato gurtiɗo jahangal ngal o yaha o yedda jeymirawo, kanko ma o ɗon nder ɓeeɗo o ñaamata. Be maccuɗo dogguɗo, kanko ma o ñaamata. Wal makkasi, non be kosto, hañum ma ñaamata. Ma lam yatubu, hanne ɓe tuubayi ɓe acci kuugal maɓɓe ngal, hamɓe ma ɓe ñaamata. Kañum wal makkasi. Se o wi wa alayhi Shafi, Imam Shafi ɗon dow banni en paami sika ni Imam Shafi o kam wi. Amma Malik o wi a yimɓe ɓeeɗo wato e aasi be makkasi be wato ɓeeɗo fa hamɓe ma ɓe hamɓe ka ɓe mbawan ɓe ñaama. Amma aadi wato goɗɗo wurto ɗon ngam o ñaama cangu man ɗo dagal ngal, ko kuma oɗo wato ɗaɓɓitowo caɗɗi man ngam o ñaama ɗo ka hanko ka zunuba ɗon dow maako. Amma ɓeɗo ko da ɓe tubayi ɓeɗo ngam dalla geddal ɓe murti ɓe julɓe bo ko ɓe ñaami wala damuwa feere dow maɓɓe ni. Imam Maliki bo wi Allah handu en jemirawo wi inna alladina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi samanan qalilan ulaika ma yakuluna fi butunihim illa annara wala yukallimuhum Allahu yawma alqiyama wala yuzakkihim walahum azabun alim. Ya Muhammadu, inna allazina anduɓen yaktumuna yukkoɓe ma hunde nden nde Allahu jeymirawo anzala jittini min alkitabi ha deftere, kanƴi won naatu annabijo sallllahu alayhi wa sallam, wato ɗo kuugal yahudu be nasara. Se Allah wi yettuɓe ɗo hufraniɓe jeymirawo yukkoɓe tindinore annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha nder defte maɓɓe, kamɓe won yahudu, wa yashtaruna bihi samanan qalilan, wato ɓe cuɓi ko kuma ɓe coora ɗum be wato hunde duniya ko ceede seɗɗa, ɓe soorira wato kandaman, ɓe ɗo majjina himɓe ngam taato ɓe wato taato wato laamu maɓɓe sottoɓe. Hamɓe woni yimɓe defte, ɓe ɓuri kala wato ɓe ye en fuu anndugo, hamɓe won jaamu en annde, hamɓe won modiɓɓe yafteteɓe. To hannde to ɓe mbi annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo ɗum nulaaɗo Allah, yimɓe kanditi yimɓe maɓɓe to ɗo kam lallay laamu maɓɓe bo dillan. Ko ɓe en jotta ka kuusitanan annabijo sallllahu alayhi wa sallama, sey ko annabijo wi, sey ko Allah wi. To hamɓe bo ɓe ɗon nder yimɓe maɓɓe, sey ko ɓe mbi yimɓe maɓɓe kuwata, ɓe ɗo esta yimɓe maɓɓe bo jaɓa jawle muɗum ñaama. Ngam Allah aasino yecci e wi annde wato modiɓɓe yahudu be nasara ɗo pat ɓe ɗon ñaama jawle maɓɓe nder jawle yimɓe dow bononda. So o wi to inna alladina yaktumuna ma anzala llahu min alkitabi wa yashtaruna bihi samanan kalila ulaika ma yakuluna fi butunihim illa nara. Andu ɓeɗo wato suktuɓe duniya dow lahira, ɓe gerdake, ɓe yukka, ɓe hufrina himɓe maɓɓe, ɓe majjina himɓe maɓɓe, hamɓe ma ɓe calo tokkago dina islama ngam suɓugo duniya tan, ɓe gerdi, ɓe maya, ɓe nasta yiite. Jemirawi ulaika, ɓeeton maɗa ma yakuluna fi butunihim illa nnara, wala ko ɓe ñamata ha nder deeƴi maɓɓe ni koyna ɓe ɗon ñama yiite, ngam ko ɓe ñamata ɓe gurna ɓalli maɓɓe pat ɓe ɗon moftana yiite, wato kusel. En paami siga ɓe ɗon ciryano wato yiite ko nge ñamata. Wala yukallimuhum llahu yawma alqiyamati, Allah tikkana ɓe ñande darngal, jemirawo larataɓe, jemirawo hinnatako ɓe, Allah wolwantaɓe ni o wolwiri ha aya bi ma'ana Allah tikkana ɓe ñande darngal, ɓe keɓata hinnuye jemirawo. Wala yuzakkihim, jemirawo senataɓe, hisnataɓe yangada, wurtintaɓe nder zunubaji maɓɓe, Allah yafatako ɓe. Kañum wi wala yuzakkihim ay yutahiruhum min addanati zunubi, Allah yafatako ɓe ñande darngal, Allah yangitan ɓe. Walahum azabun alimun, azaba nawka mulamun nawnaka huwa nar, kanka woni azaba hiite, walahum ɗon wodani ɓe. Allah handu en. Amin modibo. Bisimillah. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. نعم modibo. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Jemirawo ɗo wiya ulaika, ɓeyaton maɗa suttuɓe duniyaru ɓe acci lahira maɓɓe. Allah wi ulaika, hamɓe woni ɓeyato, hamɓe tan woni allazina ɓe ishtaraw, sooduɓe balalatan, majjere, bilhuda, kanda maɓɓe. Ɓe jaɓi wato ɓe soodi majjere ɓe kanda maɓɓe. Defte gonɗe ha maɓɓe, hamɓe yahudu en ɓe ɗo andi annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum nulaɗo Allah, amma ɓe caliji tokkago mo ngam ɓe cupti majjere dow kanda, ɓe cupti duniya dow lahira maɓɓe. Wal azaba bil manfirati, ɓe cupti yangada jemirawo dow Allah yaafo zunubaji maɓɓe, ɓe cupti yangada. Kañum wi wal azaba bil manfira, ɓe soori wato kanda maɓɓe, ɓe coori kanda maɓɓe, ɓe coodi majjere non ɓe soori yaafutugu maɓɓe, yaafuye maɓɓe bo ɓe soodi azaba jemirawo. So wiyata fama asbarahum ala nnari, ɗume kadi haɗi ɓe muñugo dow azaba yiite ga, ɗume muññitini ɓe haɗi ɓe muñugo dow yiite ɗo, ko kuma ko muññini ɓe, ɗume on hokkata ɓe yaqiinu dow ɓe ngalase ko sam ɓe kulata yiite ge, ko waɗi ɓe kulata yiite? En faami siga. Zalika bi anna allaha nazzala alkitaba bilhaqqi, Allah jippini wato deftere alqur'ana ɗo be goonga. Allazi zakara min aklihim nnar wa ma ba'dahu, ko kuma allazi zukira min aklihim nnar wa ma ba'dahu, wato wiigo maɓɓe wala ma yakuluna fi butunihim illa nnara. Zalika bolwa ɗum ko Allah limti wi wala ko ɓe ñamata ha nder deeɗi maɓɓe koynaɓe ɗon ñama yiide, ɓe coodi kanda maɓɓe be majjere maɓɓe, ko waɗi ɓe muñata azaba yiite kadi de ɓe nafti azaba bo ɓe ɗon boka ɓe ɗon tefa wallide. Wama asbarahum ala nnaari, ko waɗi ɓe muñata dow yiite? Se o wi anna allaha nazzala kitaba bilhaqi, Allah je jippini alqur'ana mum ɗo yaake maare be goonga. Qur'anu nde ne jippake nde ɗon jongiti wato bi bilhaqi ɗo yaaki mutaalliqum bi nazzala, ay faktalafu fihi, ɓe luuri ha dow alqur'ana haysu nokkure amanu bi badihi wa kafaru bi badihi bi katmihi, ɓe ñukki ɓe nuɗɗini be yoga goɗɗum feere nder alqur'ana, ɓe kufrani be goɗɗum feere nder alqur'ana, be wato ñukkingo wato imanu, ñukkingo tilinore annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha defte maɓɓe. So wi wa inna allazina ihtalafu fi kitabi, kamɓe woni yahudu be nasara be heterɓe makka. So wi inna allazina ya wa inna allazina ya Muhammadu, andu ɓen iktalafu luuruɓe fil kitabi ha deftere Alqur'ana de kamɓe woni wato heferɓe Makka be Yahudu en be Nasara. Hayso nokkure wato heferɓe ma ɓe mbi ha Qur'anu babuhum, yoga maɓɓe woɓɓe nder heferɓe mbi Qur'anu ɗum jimol, woɓɓe maɓɓe mbi ɗum sihiri, woɓɓe maɓɓe mbi ɗum wato buudeku annabijo sallllahu alayhi wa sallam wangini to kañum wato ɓe mbi ha dow Alqur'ana. Nden ɓeɗo Yahudu en ma wato be ko ɓe mbiyata ha dow Alqur'ana, ɓe ɗon ñukkatinинore annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha defte maɓɓe, ɓe cali ɗowtanago Alqur'ana. Sey Jomirawo wi ɓe e wato Yahudu en be heferɓe Makka ɓe la fi shiqaqin, ɓe tabiti nder luural ba'idin dayingal anin haɗɗi gonga, ɓe keftata gonga ha abada. Bani ɓe tabiti wato nder luural banniɗo. Allah handu en. Amin. Laysa albirra. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Ko jippini aya kaɗo, Yahudu en laati ɗon kucita hirna juula, Nasara ɗon kucita fuuna. Kañum may se Jomirawo wiyata ɗo pat na kanjum won dewal ko wiyete dewal ka ɓi Adama huula Allah, se o limtiɗi ɗo wan luttuɗi. Ɗon ɗon ko Jariru bnu Munzirin waddi on Qatada qala o wi zukira lana anna rajulan sa'ala nabiya sallllahu alayhi wa sallam anil birri. O wi ko jippini aya ka, goɗɗo feere wari tawi annabijo sallllahu alayhi wa sallam, o wiyata ɗume won dewal, o ƴami annabijo bolwa ɗum banni, se aya man jippi. To kañum may o wi Allah wiyata laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi nazala raddan ala alyahudi wannasara haythu za'amu dhalik. Nasara be Yahudu ɓe aaƴi ɓe mbi ko wi'ete dewal kam wato huccutugo hirna bana hamɓe Yahudu, Nasara bo wi huccutugo fuuna, kañum woni dewal. Se Allah jippini aya wi laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmagharibi. Ko wi'ete dewal kam na huccutugo moɗon fuuna hirna ko huccutugo moɗon fuuna kañum wi'ete dewal ba, aa na kañum, walakinna albirra, walakinna se kay ko wi'ete birra dewal kam, ko wi'ete dewal kam kañum o wi man amana billahi wal yawmi l akhir, on nuɗɗinɗo Allah, o nuɗɗini bo ñande dargal, wal kitabi, o nuɗɗini deftere, wannabi defte ɗe Allah jippini, wannabiyina be annabo en, o kañum wi'ete dewal kam. لكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذا القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في الباساء والضراء وحين الباس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Ni Jomirawo wi ɗo kanƴum won definition what is birru. To ɓe ƴamima ɗume wiyete birru, sey a dasa aya ka a timmina, kanƴum moɓi ko wiyete dewal. Ko wiyete dewal nde a goɗɗo fotti be ma ƴamima ko wiyete dewal, ko wiyete dewal ka ibada, ko won ibada, sey a wiya a ko wiyete ibada kam nuɗɗingo Allah, nuɗɗina ñande dargal, nden o nuɗɗina malaika en Allah, o nuɗɗina be defte ko Allah jippini ha dow annabo en, o nuɗɗina annabo en ɗo pat maɓɓe, o hokka jawdi maako bo dow giɗa maako, o hokka sadaka dow yidde maako, oɗo yiɗi dow giɗa na dow doole na ɓe dowlimo, o hokki sadaka, o hokka jawdi maako sadaka, ko o hokka zakka, ko o hokka, o waɗa ihsanu, o wallita goɗɗo ngam Allah hokka mo mbar jari mai, kañum ala hobbihi. Ngam ɗume ko wiyete hobbuɗo a hokka sadaka ngam aɗo yiɗi Allah hokke, Allah yoɓe ko ɓuri ɗum ñande dargal. Kañum o hokki jawdi maako dow banni, o hokka ɗum zawil qurba, o hokka bandiraɓe maako wal yatama be ɓikkon kon ngala baba, kam ɓeɗo kamɓe on hokketeɓe, wal masakina be talaka en, wamni sabili be koɗo ɓe e kamɓe woni hokketeɓe sadaka, kamɓe woni walliteteɓe. Na a hoosa jawdi ma a hokka marɗo jawdi ba a ɗo ka yahayi, a hokka wato dow giɗa maɗa ngam Allah warjite, a hokka banda nden aloro a hokka wato ɓikkon yattini on kon ngala baba, be miskin en, be talaka en, be wato koɗo. Nden o wi be torotoɓe ɗaɓɓitoɓe wallide nde ɓe tefi wallide ha ma fuu a wallita, wa firriqaɓi be wato maccuɗo on o windama cotudi, o yoɓa ceede kaza, nden o yaha o jeemi ko rinɗinimo, kanko ma to o ƴamima a hokka mo, nden a darna julde, a itta zakka, a hebbina alkawal bo nde a hoosi alkawal be goɗɗo pat a cika alkawal man. Kañum wi be hebbingo alkawal toni on koofi alkawal man, be muñugo ha nder torra, ko ndey aɗon nder torra a muñi, a hula Allah, a ɗowtano Allah nder torra ka heɓima pat Allah on yowima dow ta torra haɗe ko bone haɗe rewugo Allah, ko kuma ta bone waɗe a nas a yedda jemirawo. Kañum wi wasabirina fil ba'sa'i be muñuɓe wakkati caɗele, wakkati talakaku, talakaku ɗo saati amma oɗon muñi, wal barra'i be ɓe muñi fahim bo ha ñawuji ɗi Allah yowi ɓe, wa hinal baasi be wakkati konuuji ɗon ma pat ɓe ɗon muñi. Kono ɗo saati ɓe doggaɓe acci annabijo sallah sallam ɗo wolwana ha ko waɗuɓe kono ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam, kañum ɗiɗo limtaɗi kañum wiyete dewal. Sey jemirawo wi walakinna albirru man amana billahi wal yawmi l akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata almala ala hubbihi zawi l qurba wal yatama wal masakina wabna sabili wassailina wa fi rriqabi wa aqama alsalata wa ata alzakata wa mufuna bi ahdihim idha ahadu والصابرين في الباساء والضراء وحين الباس أولئك الذين صدقوا. ɓeɗo kamɓe woni nuɗɗinɓe. So wi wa ulaika humul muttaquna, ɓeɗo kamɓe woni huloɓe Allah, ɓeɗo kamɓe woni ɓe imanu muɗum gonɗi, ɓeɗo kamɓe woni wato hulɓe Allah. Ɗo kañum wiyete birru, kañum wiyete dewal, wayne ɗon rewa Allah. Nde a wari a tawimo pat imanu ɗon ha maako, oɗon nuɗɗini Allah, ko heɓimo pat Allah on waɗi imanu maako ɗon jongitide jemirawo, kañum wayne dewowo Allah, wayne ɗo hula Allah ha ragare men. Sey Allah wi wa ulaika humul muttaquna, en paami siga ulaika humu allazina ulaika allazina sadaqu. Nden o wi wa ulaika humul muttaquna, moɓuɗo sifaji ɗiɗo pat wato o laatake nder yimɓe ɓe imanu muɗum gonɗi, ɓe luɗɗini Allah imanu maɓɓe bo Allah jarribake ɓe laari imanu man tawi lallay imanu man ɗon. En paami sika goɗɗo feere wato nder ɗiɗo pat a tawan gotol nder maaji o wawata o waɗa luttuɗi pat se o rufa. En paami sika Allah limtiɗi o wi man amana billahi wal yawmi l akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina, on nuɗɗinɗo Allah be ñande dargal, be malaika en, be defte ɗe Allah jippini, be annabo en keɓi go'o, wa ata almala ala hubbihi zal qurba wal yatama wal masakina wabna sabili wasailina wa fi riqabi. Nden o hoosi jawdi maako bo o Allah mardimo, o hokki sadaka, o hokki bandiraɓe maako, o walliti ɗum, nden o hokki ɓikkon kon ngala baaba, nden o walliti talaka en, o walliti hoɓɓe, nden o hokki barotoɓe bo, nden noon windaɓe cowtude ma ɗon ma o hokki ɗumaɓe ma o walliti ɓe. En keɓi ɗiɗi se o wi wa qama salata wa ata zakata, nden o ɓoosi julde kala nde ɗum wari julurde pat ɗum tawanmo o juulande e jammu, oɗo andi julde man, oɗo hakkilani wakkatiji ɗiɗi, o wala hawtidira wakkatiji, o darna julde, o anda julde man, nden o juulande dow wakkati Allah mari haaje o juulande man, nden o heɓa jammu maare ko ndey oɗon yaadiri ha julde, nden o itta zakka, nden walmufuna bi aadihim ida ahadu, nden be hebbina o hebbina alkawal bo to o hoosi alkawal fa o cika alkawal, nden o wi wasabirina fil basa'i, be muñoɓe wakkati torra, be talakaku ɗo sembi ɗo saati dow maako fa oɗon muñi o yedday Allah, talakaku waɗay o wujji, talakaku waɗay o zambi goɗɗo, talakaku waɗay o fisti alkawal, talakaku waɗay o ñaami amana. Sey jawmirawo wi be gaɗɗo banni oɗon waɗa banni wal barra'i, be ñaw maako waɗay o yeddi jawmirawo, o hufranaki jawmirawo ha dow ñawngu Allah yowimo pat o nuɗɗini jawmirawo. Se o wi wahinal ba'asi be wakkati kono ɗon ma waɗay o doggi o wayliti o acci saha o acci annabijo sallllahu alayhi wa sallam. No kono saatiri pat ɓe e sahaba en annabijo ɓe ɗon gondi be annabijo sallllahu alayhi wa sallam. Sey jeymirawo wi hebbiɓe ɗi limtaɗi ɗi o wi ulaika humul ladina sadaku, ɓeɗo hamɓe woni ɓe imanu muɗum gonɗi. Allah wi ɓe nuɗɗini, ɓe nuɗɗini, nden Allah jarribi imanu maɓɓe man bo laari tawi lallay ɓe ngoodi imanu man, imanu maɓɓe gonɗi. Na modibo. Ɓe mbi'e kaza ɗo ɗum gonga, nden a yaha a laara a tawa ɗum nonnon may a tabitina kañum on ulaika humul ulaika allazina sadaku, ɓe e lallay ɓe gonɗi ha dow imanu maɓɓe fakkat, ɓeɗo kamɓe on marɓe imanu. So o wi wa ulaika humul muttaquna, ɓeɗo kamɓe on huloɓe Allah. Ko nde Allah ɗo wadda sifaji ɗiɗo ngam en famta ɗi enen ma en kabda en gadda ɗi. Ɓi adama doole mako to ni o muminijo o kulowo Allah, tabbas o woodi imanu ha nder ɓerde mako, doole ɗiɗo limtaɗi o mara ɗi, o mara imanu kala ko heɓimo fuu Allah on waɗi, o nuɗɗina Allah, o rewa Allah bo ngam o andi ñande darngal ɗo ɗon Allah ƴamtanmo kuuɗe maako, kala kuugal kallugal ngal o numata o huwan pat o numa ñande darngal ɗon, ngam ma o hultora ta ngam ata Allah nangira mo be maagal, o rento jeymirawo, o yeddata Allah. Kala kuugal bongal o mari haaje waɗugo fuu o se o waɗa ngal dow yidde Allah be wato o waɗi ngal ngam Allah warjo mo. Ɗo doole ɓi adama laato banni to ni o ɗon mari imanu, nden o laato jawdi maako bo o wallita, o artan o hokka bo o roodi bandiraɓe, o arta o nafa bandiraɓe maako hidde ko o nafa wato daayiɓe, nden o hokka o wallita ɓikkon kon ngala baaba bo o saawa kon, nonnoon miskin en talaka en woni kombi maako ma o wallita ɓe, nonnoon koɗo bo ɓe wari pat o walla ɗum. Se o wi be torotoɓe bo kallare barotoɗo bo yaalirima fuu kanko ma a walla. Se o wi wal o firri qaabi be wato windaɓe sotude dahaɓe nangaɓe ha kono nden ɓe ɗon jaggo nden majjum jawiɓe wi ɓe linda ɓe gadda ceede remɗina ɓe. Se o darna julde maako o itta zakka o hokka farillaji ɗi Allah wanni mo pat be naafeji maako bo o waɗa. Se Allah wi be hebbinoɓe alkawal nde ɓe koosi alkawal fuu bo o sika alkawal. Se Allah wi be muyɓe ngam Allah manti muyɓe nder muñal ɗum hunde laatinde mawde. Allah yowi mo masibo feere ko talakaku ko ñaw feere pat o muñi dow man. Na modibo. Allah manti mo wi wassabirina, ɓeɗo se o wi fil ba'sai Na. wassabirina fil ba'sai be muñoɓe, o wi ay muñoɓe tan o jeeɗi so o wi fil ba'sai nder caɗele e o fii pat ɗon yoori kon o warta o muña. Allahu akbar. Kañum o wi wal barra'i be ñawuji pat ɓe ɗon muñi nder ñawu heɓi ma ɓe ɗon muñi dow ma ɓe gedda jeymirawo. O wi wahinan ba'asi be wakkati kono. So Allah wi ulaika humul ladina sadaku, ɓe ɗo kamɓe tan woni gonɗinɓe imanu muɗum gonɗi, ngam Allah jarribi ɓe ɓe mbi ɓe nuɗɗini, Allah jarribi ɓe tawi imanu man bo ɗon. O wa ulaika humul muttaquna, ɓe ɗo kamɓe tan woni fuloɓe Allah. Allah waɗu en nder maɓɓe. Amin modibo. Kañum sey ha nder suratul muminuna Allah jeeri sifaji maɓɓe man bano ayaje jeego. Na. Ɓaawo o wi kad aflaha al muminuna, so o wi allazina hum fi salatihim kashi'un, so o wi wallazina hum anil lahwi muridun, wallazina hum lizakati fa'ilun. Na modibo. So o wi wallazina hum li furujihim yuhafizun illa ala aswajihim aw ma malakat aymanuhum fa ulaika gayru malumun. Nden o wi sifa maɓɓe nayaɓa, se o wi wallazina hum bi amanatihim wa ahdihim ra'un. So o wi jowaɓa man, so o jowaɓa ko jeegaɓa, so wallazina hum ala salatihim qaimun, ko ndey ɓe ɗon dari juula. Se o waddi sifaji may ha ɗo, so o ɓeddi goɗɗi ha ɗo, en faami sika. Na modibo. Ɗo kanƴi won sifaji mumini en. Ɗo kala mo mooɓi sifaji ɗi pat o ɗon nder huloɓe Allah, ɓe Allah jarribi imanu muɗum, Allah tawi ɓe ngoodi imanu, Allah ɗo andi ɓe ngoodi imanu, se Allah jarribi ɓe banni ngam ɓe imanu man wanga andal zahiriwal, kala ko moye anda ɓe ɗo lalle ɓe huloɓe Allah. Allah hanndo en. Amin modibo. Bisimilla. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. نعم. Nan ba. نعم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص كما في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، ومن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، ومن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Jomirawo ɗon yecca annabijo sallllahu alayhi wa sallam ngam ayi ko laati banni jaman jahiliya, goɗɗo mbaran goɗɗo wala ko ɗum watta mo, wala kiita feere ko ɗum watta ha dow maako. Nonnoon goɗɗo yuwa goɗɗo wala ko ɗum watta mo banni jaman jahiliya, arab en makka man, hefeɓe makka man ɓe gontiri. To kanjum may sey Allah jippini aya wi to jotta onon muminin, Allah handiti on, ya ayuha alladina amanu, ya onon nuɗɗinɓe, kutiba alaykumul qisasu, Allah wajibini dow moɗon baatogal. Ko wiyete baatogal, goɗɗo waɗa hunde nden goɗɗo sey raamito. Sey Allah wi mi farliɗini dow moɗon. Allah ƴewni mumini en wiɓe, ya ayuha alladina amanu, ya onon nuɗɗinɓe, kutiba alaykumul qisasu, Allah wajibini dow moɗon ramitaago. Ɗuɗɗum nder yimɓe anda ko wiyete baatogal. Sey a wi'a ramitaago, o fiyam mi ramitake. Sey jawmirawo farliɗini dow moɗon baatogal nga'al, kangal won ramitaago fil katla, ha wato gorko ha mbarɗo goɗɗo. Kaƴo wi wasfan wa fi'lan, Allah tindini on wato no on gatta, no wanginani on kala ko ɗume fuu, da sifaji man be kuugal man fuu, kañum on fil katlay. O wi alhurru yuktalu bil hurri, ni modi ɓe tafsiru mbi. Alhurru gorko dimo, yuktalu oɗon mbara, oɗon mbarire bil hurri to o mbari gorko dimo. Wala yuktalu o mbaratake bil abdi to o mbari maccuɗo. Wal abdu o maccuɗo bo hanuma ɗon mbari, yuktalu ɗon mbarire bil abdi e maccuɗo, hañum ma to mbari maccuɗo bandum ɗum mbaramo. Wal unsa debbo, hañum ma to mbari ɗon mbarire, hañum ma to mbari bil unsa debbo. To gorko dimo mbari gorko dimo bandum ɗum mbaramo. Nonnoon maccuɗo to mbari maccuɗo bandum, hañum ma ɗum mbara maccuɗo man. Nonnoon to debbo mbari debbo, hañum ma ɗum mbara debbo man. Sey modi ɓe tafsir wima bayyanati sunnati anna zakar yuktalu biha. Gorko ɗon mbare to ni o mbari debbo julɗo na o wi Allah kam wi wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Debbo ɗon mbarire to hañum ma to mbari debbo. Noy to gorko mbari debbo bo ɗum mbaran mo na ɗum mbartamo? Modi ɓe tafsir wi gorko ɗon mbare hañum ma to mbari debbo julɗo dimo. En paami sika. Modibo. E kanjum o wi haa ɗo se o waddiri wato o waddiri wato umrore man wato batogal man be mumasala, bima ko wiyete mumasala, wato goɗɗo ɗon mbara goɗɗo bana o wi alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Gorko dimo ɗon mbare to o mbari gorko dimo ɗo, kanjum woni yeru maako. En paami sika. Wal abdu hañum ma maccuɗo ma ɗon mbare to mbari maccuɗo bandu. Se o wi wal unsa be debbo, hañum ma ɗon mbare to mbari debbo bandu. Sey jeymiro sey modi ɓe tafsiru mbi debbo gorko to mbari debbo ma ɗum mbaran gorko man. Nonnoon to debbo mbari gorko ma ɗum mbaran debbo man, kiita man banni, kañum woni mumasalata. Modibo. Amma fala yuktalu lmuslimu walaw abdan bi kafirin walaw hurran, kañum o wi ɗum mbarata julɗo to mbari maccuɗo, waɗum ɗum mbarata julɗo to ɗum to mbari wato kefeero. Julɗo mbari kefeero ɗum mbarata julɗo man. Nonnoon to maccuɗo mbari wato mbari kefeero, koda kefeero man o dimo ɗon ma ɗum mbaratamo. Masalatu man kanjum o wi ha ɗo banni kiitaji ɗi, kanjum wiyete batogal. Sey o wi kutiba alaykumul qisas, ni jewirawo wolwiri kutiba alaykumul qisasu fi katla alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Onon heɗitiɓe, sey Allah ƴewni on wi ya ayuhallazina amanu, ya onon nuɗɗinɓe, fe en ɗo keɗiti ko Allah wiyata en. Sey Allah wi kutiba alaykumul qisas, Allah wajibini. Ramitago baatogal ha dow moɗon. Ko wiyete baatogal, no baatogal wayi? Sey o wi firkat day ha ɓeye en baatogal man woni, noyi ramitago man, ha toyi ramitago man woni. Sey Allah yecci, o wi fi katli, ha mbargo. Allah wajibini gatogal ramitago ha dow muɗum, ha dow en, ha dow goɗɗo on mbarɗo goɗɗo, hañum ma ɗum mbaramo. Na, modibo. So wi to no ɗum wayi, ngam woodi dimo, woodi maccuɗo, woodi gorko, woodi debbo nder yimɓe. So o wi to alhurru, gorko, yuktalu, oɗon mbarire, ida qatala hur, to o mbari dimo, gorko dimo ɗon mbare to o mbari debbo gorko dimo. Non maccuɗo ɗon mbare to mbari maccuɗo. Non debbo ɗon mbare to mbari debbo. Non fahim bo debbo to mbari gorko ɗum mbaramo, gorko to mbari debbo bo ɗum mbaramo. Sey modiɓe tafsiru mbiyata julɗo ɗum mbaratamo ngam o mbari kefero. Non maccuɗo ɗum mbaratamo ngam o mbari kefero, ko ɗam o kefero mo o mbarima o dimo ɗo ka haala man waali. Na, modibo. Se o nasti yettugo en sawqi ɓaawo batogal o nane ka o wino ramitago tan, to goɗɗo mbari goɗɗo ni sey ɗum mbaramo, bani kiita man woni. Sey o warti o fuɗɗiri dow shaɗɗum, o tokkiri koyɗum, sey o wari o yetti ha dow ɓuri hoygo. O wi faman ufiya lahu min akihi chey'un fattiba'un bil maruf. Na, modibo. Noyi goɗɗo mbari goɗɗo nden dertira e maako, ko derɗiko maako wi yaafi ta ɗum mbaramo, kiita maako to o mbari goɗɗo ɗum mbaramo, kiita maako ɗum mbarannomo. Sey derɗiko wi a mi yaafi, hañum on ronatamo, wi to mi yaafi ta mbaremo. To nde a yaafi kam, sey o hokka diya ni jeymirawo wi kañum o wi faman ufiya lahu min akihi chey'un, on mo goɗɗum feere, wato derɗiɓe ko derɗiko yaafimo ha dow mbargo ngo o mbaranimo derɗiko, o yaafimo, wi o yaafi, to ɗum mbaratamo. Sey jeymirawo wi to fattiba'u bil marufi. Na, modibo. To kadi sey on tokko mo be, wato be mboɗenga, on tokko mo o yoɓa diya, kanƴum on ma'ruf man, fattiba'u bil ma'rufi. O tokkere be wato hokkugo diya, aya bi an yuɗalibahu bi diyati bila unfin, sey ɗum tokkormo ɓe hakkilo to wayde sey a yoɓa diya. Na, modibo. Yeccamo ndano diya man woni, ndano kiita diya woni, sey o yoɓa. En faami siga? Nden wal ada'u ilayhi bi isanin, kanko mo ɓe mbi o yoɓa diya man bo, sey o hokka diya man, na o naɓɓisan ceede man, ndano ɓe ta'ani mon o yoɓata, sey o yoɓa non may ta bo ɓe mbiya ɓe ta'ana o, ɓe ta'anamo diya, nden o waɗa ka taarugo, o yoɓan hande, o yoɓan janggo, waɗa ka taarugo, oɗo wonna, oɗo hoosa wakkati. Kanko biɗo yaafi jotta ka ta ɗum mbarata o omo o yaafi, sey o yoɓa diya, kañum fatti ba o bil ma'rufi. Nden kanko mo ɓe mbi o yoɓa diya man bo, kanko mo sey o hokka diya man nder wakkati, ta o wonna wakkati ha dow hokkugo diya man. To o wari hokkugo diya man bo, ta o naɓɓisa diya man, o yoɓa bana ɓe gaɗimo diya man mo o yoɓata, sey o yoɓa non. Kañum o wi bi ɗi saari ta o teeɗina, ta o naɓɓisa, ta o neɗna. Zalika, hokkugo maako diya ɗo, kanjum woni mbar jaari baatogal ɗo, kanjum hokkatamo wato madadi baatogal ngal ɗum watata no ɗum mbaranmo ɗo, o hokka diya ɗo, kanjum woni madadi mbarego maako. Sey o rinɗa banni. Bana bara joɓowo. E o yoɓan diya man, sharɗi man ni wato ta o naɓɓisa ceede man, nden bo ta hoosa wakkati, bana ɓe waadi be maako hokka diya man non may. E diya man ɓe ɗo wurtina lissafi ceede diya man, wakkati feere waɗɗa, wakkati feere no ɗon waɗi, dipendi dow no dinaru sanjata. Amma kala hitande fu ɓe ɗo winda ceede diya man, ɓe wurtina. Yawwa, to ayi wakkati feere ɗo wa'a ngam ha daraja ɓamtugo daraja dinar to banni on o yoɓata, wala ustugo ustari wala hama. Koda o wala fo. E a koda o wala, sey o yoɓa. Wala sarɗo, o yoɓa tan. O yoɓa tan diya, kañum fatti ba o bil marufi. En faami ka? O wala option feere e ni on to kañum ma o wi haa ɗo. Na, modibo. Bi isanin zalika tahfifun, wato ɗo hokkugo ma ko diya ɗo, kañum won hoytingo, hoytinanimo nane ka o mbareteno ɗo, jotta o hokka diya ɗo, kañum won hoytinanimo min rabbikum, diga jeymi on, Allah hoynani on ɗo hoytire diga jeymi on. Wa rahmatun, ɗum laati bo enɗam ha dow moɗon, Allah enɗi on ngam ta to banni laato hakkude moɗon, tinano on gaɗa ka barbartirgo. Allahu akbar. So o wi faman ihtada bada zalika falahu azabun alim, ɓaawo goɗɗo jaɓi diya, ko o wi o yaafake, o ɗo yoɓi diya, nden o lori fahin bo o yahi o mbarimo, o kokkuɗo diya, se jemirawo wi falahu azabun alimun, azaba nawka ɗo wodanimo. En faami sika? To ni a wi a yaafi kam, to haala bargo mo bo waali, sey a muña, a jaɓa diya man. Na a wi'a a yaafi o yoɓa diya, nden ɓaawo ɗon fayin bo a yaha a mbaramo. To ɗo kanjum woni jemirawo famani itada waraa zalika, ko moye ɓeeti ɓaawo bolwa ɗum ɗu'um, ɓaawo hokkugo diya ɗo, fa ulaika fa non noon ba o wi bada zalika falahu azabun nalimun, azaba naawka woodani mo kanko o ɓeetiɗo yahi mbari goɗɗo. Sai Allah wi walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaquna. Walakum woodani on fil qisasi ha baatogal ɗo, to ɓe mbi goɗɗo to mbari goɗɗo hañum ma ɓe mbaran ɗum ɗo, woodani on banni ha kiita ka qisasu, wato hayatun luttugo. To ni goɗɗo andi to ɗum mbari o mbari goɗɗo ɓe mbaran mo, to o hulan mbarugo goɗɗo ngam ta ɗum mbaramo. Sey jeymirawo wi walakum fil qisasi hayatun, ha baatogal ɗo onon luttuɓe marɓe yonki to ngendam luttanay on. Goɗɗo mbarta goɗɗo kadi waɗi Allah waɗi ɗum banni, mo mbari goɗɗo pat ɗum mbaramo, to janngo wala mo mbarata goɗɗo. So wi ya ulil albabi, ya onon jeymu en hakkiilo, to ni on ɗon ngaɗa banni to mbarko e bo ɗuɗata nder moɗon. Mo mbari goɗɗo pat ɗum mbaramo ni, to laato to aya dow luttuɓe bo wala mo ɓeydata mbarko goɗɗo. Amma to goɗɗo mbaran goɗɗo ɗum accamo, to kanin ko warti hunde mere, yonki ɓi adama warti hunde mere, ɗo ka on luttata. Se wala kum fil qisasi hayatun ya ulil albabi, kiita ka a tokkago ka huwa ka, to goɗɗo mbari goɗɗo ɗum mbaramo ɗo, wato onon ɗum nafata ngam ɗume. Se jemirawo wi hayatun, on luttay. Amma to ni ka huwata kiita ka aka hiitatake, to goɗɗo mbari goɗɗo ɗum nanngamo, ɗum ñaamamo jawdi, ɗum yoofamo, janngo to janngo goɗɗo mbaran goɗɗo. En paami sika se. Amma Allah wi ya ulil albabi, ya onon jam en hakkilo, taskite kiita ka aka Allah waɗi, to goɗɗo mbari goɗɗo ɗum hawti ko o mari, ɗum soori ko o mari, ɗum waɗimo o yoɓi million 20, lallay janngo wala mo metata mbarugo goɗɗo. Ko kuma o mbari goɗɗo ɗum mbarimo, lallay janngo wala mo metata mbarugo goɗɗo. Amma to ni banni pat wala on tokkaki kiita ka'a, jemirawo wi to wala ngeɗam ko luttan on dingay mbarotirgo. Amma to ni on tokkake ɗo ni, jemirawo wi to on luttay. Wala kum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. Allah sey ƴowni jeemu en hakkilo, jeemu en hakkilo pat taskito ɗo o wi to on lutta. Allah hando en la'allakum tattaquna. To ni on nani kiita ka'a ko Allah jippini, to goɗɗo mbari goɗɗo ɗum mbaramo, ko o yoɓa diya, to e feere yaafake ha nder ronoɓe mo ɗo la'allakum bela tattaquna, on ndento to mbarugo goɗɗo. Yonki ɓi adama ɗum hunde laatide mawde masin. Se Allah wi la'allakum tattaquna, on kulan, on ndento ta on barbartira. Allah hando en to ɗo kana kaɗa ɗum ɗo kam ande hoorema a wi accident ko.